Si menyangkis kita. Oke, benyah jadi. Asli benyah sing engkén. Yang penting mekemit mandi pura. Kalian nasi Calonarang. Oh, bosnya udah dadi. Ya kayaknya di pura, jak kuda, jak lima. Ujung krepek-krepek nih. Wah, mau keplung jadi soalnya nih. Acara apa? Wah, karya gedé. Mula di sangéné sing pegat-pegat karyané. Wing ngodak sesuunan. Sing ngenteg linggih, laspas kayangné sangéh festival. Kaya ngodak man, main pusing. Sing nyawéna, ai, sing ejen. Yang penting hari niki raga sareng sami nyidang pakedék pakenyung, ngaturang ayah, dumadak dumadik sami raga nyidang slamet, kénten pangrasitin titiang sareng sami lan bareng-bareng ngadegang seni lan budaya. Ni lampu ni sing idup nih. Kena variasi gini. Wah, setrum. Oh, idup, idup, sip, sip. Idup, sip, idup, sip. Idup. Ah, pang sing pocol masang lampu. Dan bo jeneng cangé bru. Belang ke, ya, angkatan kelau jeneng itu. Nah, mangkin Calonarang kita mulai bersama-sama kepada para liak-liak semua. Oh, sepaneng liak, Pak. Zaman jani tu, buli-buli semengan kok. Pak Ganjar ke Bali. Jalan sehat. Wah, parah lapangan Renon. Ada tiang semeton pandai kongres tu. Tu Pak Ganjar ni kan nasionalis luar biasa. Bajuné barak, pokné putih. Kemarin, iraga di Bali uling tahun 60-an maganjar-ganjaran, asal medal benerane ganjarin. Jani iraga dini bakal ini, niki nek anggon iraga semangat spirit sareng sami dah, asal boy iraga nyidang makarya, asal boy iraga nyidang mayadnya, artine iraga ajak onyo bahagia lan sejahtera. Duh, anggon inget, makanya kadang-kadang nak mayadnya kéweh suud Covid, mati konyangan. Jani jeg sing, 2018 bantuan teka pura memening. Lengkap. Udah mati ambil lampuné. Pangenah, jangan. Ngono sekenan san panggungé. Wis titiang bangga nih, nih nak sapu Calonarangé lantang san nih. Jamuné mara mulai jam 5 mara suud jam. Ya ke rumah nih semengan film. Wis ngayap, Ben. Oh, sing lagaé timpalné. Ya alih timpalné jani malam. Nah, siap-siap. Do benyah, Ben, 13. Benyah igis-igis tadi. Oh, sang kendangé mati kena. Usik, anjir. Bel, ayo, Bel. Beseken dah. Oh, nah. Beseken dah. Lian penonton ini. Ragu-ragu aslinya. Apa masalah? Sing ada masalah, ci né bermasalah. Tumbén kan apa nama? Anjing, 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 anjing. Kau nyak to kena bungut timpal kena, Sir. Kan ngirit cerci kan. Bas pongah, bas juari. Aduh. Banyak. Hebat, luar biasa. Dini Calonarang hebat. Hebat né. Dija bé ngalih Calonarang montok joh tinggal ngoyong. Sing tinggal. Tuh randau betelu bener itu. Milih tongos mabalih sing adi éndép. Jak lu ngepepel. Saja no. Ya mikir menek. Jam kuda, kapal feri berangkat. Terus semeton di Sanggé mula luar biasa. Akan suksma sareng sami nunas tepuk tangan sareng sami dong. Ada layangan, ada layangan jangan sut gitu. Dija. Ikut dari balik bubun. Ih, kawan, itu udah wajib lantar itu ya. Wéh, gumi seni dini, gumi Sanggé, nya senang gumi Sanggé, gumi Perusada, tinggal ci barong né kena luwih né. Sing ci cuma sesuwun ci nglendeng bohong né. Dini coy, kéné. Dia ci macam-macam. Né apa kena ci, kena ci bojog né, singa macan né coy. Oh, ada macan buang kéné tuh. Ih, nah warna né hitam apa tahu? Oh, barong né. Barong. Buah Betara cang di pura, bubaran cang. Tadi bubar ci? Cang di désa cangé ngelah rangda dua, begitu barong dua, celuluk papat, bubaran cang ini. Tadi bubar ci? Apa kadén masalahnya di gedong saling delik ci? Kalau buka tuh, Betara susunan di tiang, tiang jadi maturang canang, mau buka, cang cek konyol delik ya. Apa masalah wajah mau ini ya? Eh, bocor. Kena ci mara buka ci gedong ci barong ci ngidam kéné. Sing melengen barong nu melengen simbol wibawa apa tawang ci. Sing bener kan pada kau wénten napi niki gitu. Terus melengen bener kan pada napi niki bener kan minimal lah kamu nanya. Lemo sing nawang kéné sing nawang lebah tegeh. Lajin menani lemo dija kéné ci bani ngigel né. Pura apa né? Uling pura ké kena ban ci ngadan iban ci pada awak ban ci ngomong. Pura apa né? Yéné mesti né pura Musari. Pura napi niki jero? Jalan. Pura napi? Pura napi sih né? Hah? Halus-halus sih berjalan. Taman Sari Wedding. Pura napi ada? Taman Sari Wedding. Taman Sari Wedding and Catering. Tuh lihat deh Sari lah. Oh, Taman Sari. Melayani rias pengantin dan berbagai hidangan kodok. Kurang deh, ada kodok lima lenget. Sudah nah sama ci lima lenget ya. Nang mayadnya ning kéné luwih né. Dija ci ngalih karya kéné luwih né. Aduh, banget orang ayah jani. Anggala hebat né. Oh, mungkin ini pemuda, tinggal pemuda Manca Karma yang luar biasa. Apa namanya? Hah? Pemuda tanpa batas. Merdeka! Oh, pengayah kata siapa kata ci? Pengayah, peng, peng artinya. Oh, kadén cang pemayah. Pengayah, peng, kan terdiri dari dua kata. Peng, peng, de, empeng. Tak mendengar ayah artinya orang tua né muani. Berarti yang tua né muani bongol. Oke, itu artinya berarti beraman ya ning ngurus ya bongol-bongolan. Sing ya gitu. Cang makesiab tadi jero. Apa kesiab? Begitu telek mulai sih itu. Oh. Nak kerauhan itu. Itu. Ini cewek. Ibu, kata di rumah. Alih cang, ibu sing mai, aji kan mai kata. Langsung sadar ya. Masih kawan. Oh, rajin berarti lemong. Dija raga ngomong, "Jangan bawa laser, Adik, ya. Jangan ya, nanti matanya kena bisa sero gitu matanya." Macam laser ini. Sing dadi kéto jangan cenik. Si lemong, cara lemong sing dén cenik dia, sarin pejalan ini duur naik. Polos-polos dari ini, tinggal si, oh, polos-polos. Sing jadi umah si pejalan si kasar-kasar. Mereka itu, Pak, dia kalau ngigel ini dija diparkir, Pak. Nggak main, Pak, takon-takon ini. Duh, dija parkir, dija kena itu parkir, boy. Itu, dini nak, Pak. Itu, oke. Anu, pergi nang, pergi, pergi, pergi balik nemu nih, pergi kena. Gitu nak lulus ini. Gajahnya ada bocah aja dua kali negak kena dia ada jalan arang mengilik dia gitu. Ada gitu nih. Bojong. Cicak otak berjalan di bojong. Lu bercampur dikit, ada jalan arang gitu, dengan Nah, ci, jangan orang jeneng ci, jangan bojong. Nah, ini kan, nah, andian cang bojong. Tinggal, ya, tinggal ci. Di, ngomong misalnya jegég-jegég. Ini bajang-bajang. Sing inget yang bawa betua dini cak lih kurang. Mitra aja ya. Hah? Mitra. Gedé baju main kayak mau mitra, buat nyentrano. Mungkin masalahnya apa? Ci nyentrano, ci mitra, coba aja, bantuan ci ulian aja. Maksud aja. Yang mana? Sing mungkin. Tadi sing? Gua mati. Ada lo ulian? Nyangat ah, sing mungkin. Tadi sing? Ah, iya, mitra aja. Semua apa sih ya? Politik ada itu. Politik kan? Itu adone mitrain, mitrain dalam arti kéngkén. Kéngkén. Adone japa, adone sayangan, panggil aku sayangan. Ngelah murah ke sayang. Enggak! Apa sih? Hah? Bukan itu. Jangan nakal ya. Nah, punya, ini kan isi kopi, ini bunga ini gabur itu. Kakian. Kakian, gitu. Hari ini Gus Haji, ini aku. Oh, beliau. Itu Jumanji, Kak, Dado. Jumanji apa? Kumpi. Kumpi ini dua kak. Paling agak wow, rau. Wow, kecil mau katrong, wow. Cang, cang om ora. Om. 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 Apa kadék, gedé ini? Apa gedéan? Orang-orang wow, wow nih. Oh, itu kak wow. Sing seget, seget gong tapi besen. Hah? Ada yang mau bawa sang. Gini. Oh, ini wawanin malih. Eh, dasar miskin. Kamu jomblo. Apa? Kéné jika dia tunang, indah. Saja, au jegér dong. Kurang dia nak jelek, jang. Kurang dia berselam, misi cebleng-cebleng. Yé, sing nawang cebleng-cebleng tuh. Pengen. Karena kada suntik vitamin C. Iya, iya, ada. Darah sing lancar, jadi suntik itu kan putih. Pangkasem suntik, jadi tentara pun ada. Kuning. Makanya gitu, udah sayang-sayang. Citra dan sayang yang urang, no. Iya, sayang. Dini, nah, tinggal kenapa nih ibu-ibu dini jegég-jegég dini? Kenapa? Kenapa? Karena wangi sayang aja rapi nih. Kéto nang awinan jegég dini, Tawang Ci. Sing ja kurenan ci nang dini beliang kalung, kurenan beliang sumpel ci jumah ci bakat orang jingat ke debong. Oh. Ijo kurenan ci itu. Kurenan cang jani 14 magelang ci. Masa? Oh, tulang ring batu. Di dalam pet. Ci kal, kurenan ci kal dadi balian. Yén tulang ring batu kan sing mungkin gadiangin gelang emas, yang gadiangin. Oh, gitu? Oh, bukan. Eh, ci mesem, ci, ci orang mesum, nah. Mesum, mesum si dengkek, berarti kau cak muncul. Ci, kau cak muncul. Nguci. Nah. Bener, Ji. Oh, bener. Main, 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 kau nguci dah. Bungut cupit iki sombong. Oh, nyanda. Ci. Bungut cupit ya? Ah. Tawang, Ji. Oh, bungut cupit. Tawang, Ji. Tawang. Ah, terima kasih kan. Ya motornya nawang lek tuh. Ya lah. Ci, sing nawang lek. Ya, tawang, Ji lah. Masih cuma orang ya? Ci. Apa? Lemu jorok, Ci. Di jorok, jorok. Jang, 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 Ci, lah, Ci. Ada. Kenapa nih? Eh, Ci, sing nawang lek. Jang, jang, Ci. Ci, nawang lek. Nawang. Boleh lah. Apa lek? Eh, boleh nyelok ya. Beda lek ya nyelok. Coba stres. Ci, Ci, nawang, Ci, nawang beda nyelok ya nyolek. Eh? Kéné nyelak kéné. Menyolek? Ci mai, ci bo berat, ci mai, bo ci. Enggak aja. Ini jauh aku mendenges. Eh, mai ngadep tuh, bo ci. Apa satu lagi? Nih, mau terus sayang ya kurang, eh? Ada. Mungkin danau lagi nyemak wong mitra. Mungkin danau lagi nyemak wong mitra. Balik kita, nanti wanita itu untuk kebersamaan kita. Apa kena ci ngomong? Kebersamaan kita. Maksud sini kan? Nah, kita. Macam orang sih sayang jak kurenan. Memang iya. Jalan kesenggol, kurenané orang jalan di mobil. Eh, nak muani nyén takon ci lanang-lanang ini bawa apa takon ci? Asal gue yang ngajak kurenan, ngajak panak pasti nggak apa kurenané. Mémé, mémé, né bapis mau panak aja mau jadi mondor nih, uyong nak muani itu melengkuh. Tuh. Gila-gila, kan? Tuh, sing sayang anak. Iya, cik, ya, kan? Bincang mau belanja ke peken, kurenané ajak belut. Jujur ibis, ibis semangat tuh. Hah? Beli canang ke peken ada aja. Iya, udah rame sih menggelut. Menggelut. Kemarin romantis ada nih. Maksudnya? Romantis menggelut dia udah rame. Eh? Sayang, eh? Cinta. Eh? Mana dia menggelut? Ente lebang menggenep beli itu ada. Bibi beli canang aja di peken Tawang. Oke, oke. Ngalung lo Tawang, biar ngalung kan bisa man Tawang bisa mencret di 3 hari. Masalahnya sih gitu, beli canang tidak sekali Tawang, beli sandal api panas. Apa? Sandal api panas. Iya. Aduh, cepat kan Bang Jana. Sandal api panas. Apa itu? Apa? Nanas. Oh, Ci. Hapianas. Hapianas. 700 beli sandal sing Tawang. Ibu kayak ini ke peken aja, jangan tuh. Hah? Canang lu. Ibu udah canang ibu. Tidak sekali nih ke. Kan beli lima kali gitu loh. Mendingan. Raga sing lima nih nggak, ingetang nyai kurenané sengap. Bener dong. Wah, raga bener di seniman. Seniman. Mila mikel masa lima kali. Canang jadi. Ya, sekali. Sekali metawa. Lah, di. Boleh, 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 tidak. Bayar 15, oke. Ini sekat. Oh. Canang iki kuda. Tidak se. Kuda bayar, Ji? 15. Tepuk tangan dulu sengap. Dia orang luar biasa. Tangan jatuh, wibawa. Dan bawa apa yang nak balik kudu sanan balik. Ini demen, Jang, demen, Jang. Peduli ya, ada Cina. 15 bayar ya, Bang? Bener. Nah, nah, Pak, ya, bayar 15. Cuma ben bungkus pakai. Aduh. Haji canangnya kuda. Jelas ya. Bayar sih kuda. 15. Ben cuma ben bungkus. Masih rugi sana. Ci belum bangsa. Sini, Pak. Pindang dari tengah aja di sana. Nah, yang penting Kenapa pindang dari tengah? Bang pindang 15. Karena ajen sana aja dah so. Ada. Deh, saya menyelesaikan masalah. Ada aja, Cang, ada. Iya. Ke Ceko. Ke luar negeri? Neng Ceko Maria, Cang, reklamasi. Ci, nak canang tuh ji dasa. Canang ji dasa. Lagi bayar ji 5 tali ke sing bangsa. Sing, kurang berarti. Makanya 15 bayar. Cuma ben bungkus. Artinya bedikang nawang. Oh, itu kan luar biasa. Anak dong orangnya. Kenapa? Berarti kan 7,5. 7,5 apa bener berarti? 15. Aja canang ji dasa. Ini kayak benar. Ci ngerti jak ngomong itu. Ci ngerti. Eh, nak aja canang aja di 10.000. Wah, ngoyong malu, ngoyong malu. Ané meli canang kan kurenan cangé. Kok ci uyut? Mending ngorta bareng ya. Cang. Bila dong dia cang, dia dia. Mun udah dingecot aja. Pecah lah kuping. Pecah lah bungut. Ini boleh. Nah, nah, salah bungut lah kuping. Ini mana bungut aja satu. Dia sing ngerti bukan? Wih, sing ngerti. Canang iki. Kéné, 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 canang teken ji dasa. Ji dasa. Nah, canang ji dasa. Apa lagi? Ji lima. Limang tali, bener kan limang tali, limang tali nih. Tapi ya lah nih. Karena iya tadi seorang setengah. Lah nih mau belanja. Masa ada sekali bertawaran. Bertawaran. Bayar lagi 15. Kan dermawan ya. Dermawan. Ternyata jemaah bena bungkus. Oh. Berarti kan dua bungkus ya jemaah. Siapa salah? Sing, kurang cang ada bungkus jemaah. Ini ada punyanya. Tolong dengarkan apa kukatakan padanya. Oke, oke, oke. Katakan saja mulutmu pada dia, sehingga aku mendengarkan kata mulutmu dan dia tidak ngerti dengan kata-katanya. Sebenarnya kamu ini berdua miskin sebenarnya. Oke, nih, tujuh. Berarti kan 15 dibagi dua, berarti kan tujuh setengah. Tujuh delapan puluh? 15. 15. Aja. Canangé? Ji dasa. Ji dasa, busan tawang aja bener. Limang tali. Bener, lebih sama. Karena canang anu bayar tuh, aji 15. Ada di besik tuh, saya mau bayar. Sih, kurangnya ada besik nyemak. Ada besik nyemak. Bener, ada besik nyemak. Nah, nah. Kan mau bayar. Tanam, cang. Sing, nah, ada di pasar ini nanam ibunya. Oh, kena cemberut ibu. Jangan begitu. Mari kita semangatkan masyarakat kita. Meskipun apa kena petah ini, emang? Nah. Kalian seneng bahasa aja yang betul. Nah, iya, mau benar deh. Cuma banyak. Nah, suara dong. Nah, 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 suara, suara. Orang kedua kan jangan apa, suara. Di jumlah ini gini tuh. Di jumlah. Jangan deh, coba, coba, coba. Makan tuh. Oh, jangan. Ini sih. Hah? 5.000? Ini jangan kene. Sing ngeling okan. Sing ngeling. Wih, lengah. Apa dah ini, Bang? Apa dah ini? Apa dah ini? Oh, kenang. Coba ini sih, kan. 5.000 sih. Wah, saya. Minyak beli kan? Mana yang cara apa, Bang? Ya, nukar dan dasa tali, Bang. Kenapa dasa tali, Bang? Eh, ini dari mana, Bang? Ini dua tali, kan? Lima, lima, lima. Bang, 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 bang. Anu, oh, mana, jam lah. Eh, nih, pin, kuda nih, kuda nih. 10.000, yén belanjang 5.000, kuda nu? 15. 5.000. Yén 10 tambah 5.000, baru 15. Yén 10.000 belanjang 5.000, kuda nu? 5.000, beli 5.000, beliang godoh 2.000, kuda nu? 3.000 dua nih, 3.000 tuh beliang permén, kuda nu? Lah, oh, betul lah, ya. Tetangga amah cipih sejuah. Mama, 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 mama. Kendangnya, anu, enjak beli dia, nah. Jangan kendangnya. Iya. Ternyata luar ke sini. Gigi bungut di sisi. Bungut apa sih? Jangan, Mak. Gigi di sisi. Mau gigi di tengah situ lah. Gede. Gigi di tengah, oyong sih. Lo tapi sekarang pelihara gigi kita. Masa sih, kan? Pasti jelema mangku cang jumah. Eh, kan mangku cang. Mangku cang jumah. Mangku cang mau pelihara gigi gimana? Eh, mangku domos ada nih. Tapi kan 86 umurnya. Sel. Oh. Giginé océl. Oh. Hah? Saya nginang kan barak. Barak. Nah, situ koné ulung giginé. Barak situ. Ini yo. Ah, kak, kak, ayo. Itu bertaruh tapi itu mirah dulu. Mirah dulu, ya? Onyol bermasyarakat ini Monas, lo, lo, lo. Kok udah gitu? Lo, lo, kan jam sangku dan bikin mantra ini. Memang bakti dumun. Ini mah kuah. Inggih, Pak. Inggih, Kak. Inggih, Kak, iya, iya. Hah? Kalau boleh disangku, lho. Masih ulin masyarakat. Nah, memang awak kita yang keramat kami, yang wau itu kan bila ada lima, inggih mangkunya ulun. Ada iso mutah sih. Oke, itu kan sampai mati. Iya. Macam ada orang yang, iya, kan ya, ada orang lewat. Oh, gugu 16 pas tuh. Pas, pas, itu, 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 musnah. Mungkin lunas langsung pada negara. Boleh gitu. Boleh gitu, mangga kita ngek, nah, silakan. Bang Bejo, jaga sih, kawan. Boleh gitu, gitu ya. Mau pamit masyarakat. Sing bener tuh masalah nih, ya. Kenapa semua terus gua mau mandi? Sing masalah ya. Sing ada masalah, ada biasa, ada biasa. Sing ada ulung gigi ya. Sing ada, sing ada aman, aman gigi. Ané perlu ci nyatur apa? Nah, apa pamit sudah ngasih tahu. Oke. Sing, sing, saya mau pamit nih. Oh, sing ngerti. Apa? Igel, Bu. Iya, sama. Ini yang igel. Sekaa gong kanti kumara. Sekaa gong pengayah. Becaplit paling keras. Wah. Apa dah, gong? Pengayah. Gita. Gita Darma Sari. Gita artinya? Nada. Nyanyian, nyanyian, nyanyian. Darma artinya? Nar. Sari artinya? Gal mati. Atung macan. Atung macan. Kenapa macan anjingnya? Tuh, suka macan. Ini, ini, ini. Pas perhatian. Nah, ada bagian daripada apresiasi. Apresiasi. Mah, pasti sing dén bang nasi kedis ya. Pulang gitu. Terus ada, ya mau kebar apa? Ikut nih, ngeset nih, nanti saya. Tobat Patih. Cengkeh kabar Tobat Patih. Apa gedé, Ji? Tiga. Nah, nah, coba. Ini. Wih, berjalan bat gitu. Berjalan di sini. Pasti bat. Butuh nih gedé. Jangan lagi orang. Apa masalahnya? Jorok dong. Oh, iya, ngomong orang butuh jorok. Jorok. Kamu butuh tenaga nggak? Ih, butuh tenaga. Kamu kalau nari butuh tenaga nggak? Nah, dulu. Butuh, butuhnya dari tenaga. Kalau dia ada, berarti kan lembek dia. Bungut tuh ulah kok petel. Nah, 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 nah. Cerenduk bungutnya. Ya, bungut apa cerenduk? Berarti bungut yang giat berarti. Nah, itu nah cerenduk. Ulah pesu. Enggak, enggak. Nah, coba deh. Bu. Apa? Bo. Nah, nah, nah. Jenjang kan sih? Hah? Dia nak ngigel kan negak ya. Mana? Ngigel aja. Nah. Nah, coba, coba. Ngigel, Bo. Nah, nah, nah. Ngigel. Itu orang cak Bo. Siapa? Bo. Siapa? Nyanyi itu betul orang Bo, Bo. Kamu jomblo soalnya. Kamu budak. Kamu miskin. Nah, cakap apa ya? Cang, lupa aja. Ini lupa aja dulu. Ini lupa. Ini lupa, ibu, sih, ya. Makanya igel mati. Nah, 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 lu ngigel lu. Cerewet, Cing. Cing, penyanyi. Nah, Cang. Igel mati. Nah, nah, Cang, penyanyi. Cio, nyonyo, eh. Cina menyonyo kan? Uli umur kuda ci menyonyo. Cang cenik nyonyo. Ini nyonyo. Sing umur 2 tahun musuhun. Cang nu. Malah kau apa tua nu nyonyo lah apa di. Nu nyonyo. Nah, nah, Cang nu sing menyonyo, Cang. Mempermainkan nyonyo itu. Iya, kikuk, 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 kikuk. Nah, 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 nah. Enggak, enggak. Enggak, enggak. Gini. Gini. Ini kena sih. Sing mulai-mulai jauh, Pak Ji. Ring sekaa gong Gita Darma Sarai. Uli banjar apa nih? Banjar Sabidi. Banjar apa? Oh, dari Amuba. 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 Anak buluk babi. Amuba. Anak buluk. Anak muda, anak muda, buluk babi. Berarti kolesterol dia. Ini buluk lagi dah. Oh, iya. Besok jadi DJ dulu. Nah, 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 mungkin DJ yang jadi dulu. aja mati ya nih. Rabies dong mangan-mangan ya nih. Oh, rabies apa mangan? Ya, apa mangan? Maksudnya dong kéné viral-viral jadi rabies. Oh, nang lah corona, nang lah rabies. Masa? Isi serabi? Yes. Teman kita benar. Tanya teman masalah. Masalahnya apa? Teman itu aja. Jelas teman. Itu kita. Membayar. Oh. Nah, salah satu alasan pas itu. Nah, iya. Nah, udah mengapa gitu? Mengapa lagi gedé nih? Cacaran ini. Jangan minggir. Iya, Bang, boleh, Bang. Jangan minggir. Jangan, jangan minggir. Ada. Nah, nah, nah. Kengil bungut ya. Nah, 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 nah. Iya. Asik. Aduh, si mumpung di sini kelejes loh. Matur kusuma sareng sami. Sumo, suksma. Hah? Suksma. Banjar Sema. Suksma. Kusama. Suksma. Kasetra. Cing. Iya, cing. Celuluk, cing. Suksma. Kusama. Bingah nih, suksma. Susama. Suksma. Susana. Cing, cing. Luk, cing. Iya, cing. Celuluk, cing. Suksma. Kusama. SUK. SUK. Dibaca su. Su. SMA. SMA. Dibaca sema. Sema. Suksma. Masuk SMA. Eh, tinggalin pendidik. Rangda kiap. Begini di tengah ya. Cicang sing sebenarnya sampai naik minggu. Iya, iya. Orin, Ci. Sebenarnya bukan ujungan, karena kita cang. Mau nilai aja. Ngijeng kan? Gumi ya, Pandawa aja ini. Ada di Kalidasa. Kalidasa. Bos, suasananya mencekam, berbagai macam kejadian yang seram dan juga yang tajam terjadi pada kita sudah mencekam masyarakat semua. Sehingga hari ini betul-betul terasa mencekam, bagaikan hidup yang suram tanpa ada alam, sehingga pecalang pun begitu gelap. Kejam. Makanya orang yang bisa rago harus jadi anu madan mau apa dani? Masa selak. Masa selak. Gumi grubug. Saja. Kéngkén baos jero bendésa Tanu Bawa. Kéngkén, dong. Bang rago nyeleh ngapa ning ngawin benyah gumi, apa ngawin telah mati nyamuk. Ni bubuluk tata sing jani. Iya kanti mula cang makanan nyén mula ngaé benyah gumi dini di Kalidasa kanti tawang cang matiang-matiang gimana sing lablik ke matiang cang. Nah, itu, Bo. Cang milu, Bo. Makanya jadi gini. Alih. Lah. Yuk. Alih nyén yang mula ngaé ikan-ikan jelik di Kalidasa. Yuk. Yuk. Dong Déwa Ratu, aja. Ada nak truna-truna ini. Dong Déwa Ratu. Déwa Ratu lah nunggu. Ayo, cara cerita. Ayo, eh, tadi sing ke tengah. Jago. Céléng sudah dimasuk. Gawat, mulutnya. Landung Ngewe. Kado. Eh, ini mau orang ini. Sing inget. Hah? Mukamu kok hilang? Cara barong landung sing masalah. Maksudnya? Pak, jerung, jerung. Deh, Pak. Luwung di suwun. Tong di suwun. Ibu, Bapak, sareng sami, pecalang niki malih pidan nginep? Tanggal nyenuk niki? Tanggal 20 Nyegara Gunung. Nyenuk wénten niki? Ampun, wusan? Oh, ampun. Oh, berarti nginep dulu. Terus ampun medal bagi Allah ngerti. Aduh, sakit. Kemudian. Eh, iya, bukan ada jangan benar deh. Yén buka bejelék sing waduh, maan kal ngalih tunangan. Nyi bas ajum, mara nyi majujuk ditu sama demen, nyi jani mara sakedap ya nyi. Ada juga. Bas ajum lagi. Ajum kéngkén? Laku dah ada nang melinggih di betén, bet liu mula anggo pugriya dini. Terus? Perlu sing kéné bersikap. Kéné, orang kéngkén, kan? Sugra ké titiang ada, tidak ada melinggih ring sor pengerti, nah. Terus maksudnya kéngkén dong? Tiang nyi misi matimpuh. Cukup bawa bener, majujuk, majujuk. Ujung, woi. Wéh, yén ngoto jajang biasa kedatang matone nah. Jeneng tolih jani timpale tol sing teka wong nyucuk lewatan kan apa mau tengah kan. Di sini, Bu, yo. Gigi segede ini, Bu. Ibu, ibu. Makanya tolih ada jeneng jangan tolih udah. Nah, coba cek, cek. Ida dané sang sami dengan saksiang niki sekeng majujuk tapi belum ten kelah batis. Coba cek, nih. Bu, nih gedé juga ampun kerauh nih. Ini apa ngelih nih? Kéngkén? Adi gedé? Apa gedé ini? Pasti percaya ya jadi. Jadi percaya, Cang. Ah? Seumur hidup nomé aja buntut misi jeriji. Berarti gini, Cang. Cing waduh. Entut koné magergaji coba. Aduh, aduh, aduh. Entut magergaji, gergaji. Ingetang ibu tua dengan lehe soleh-soleh. Asam surat. Saram surat mesti. Sugra jero gedé. Waduh deh. Sing jumah cang ada nak jelék kéné jero gedé. Jero gedé. Jelma romon gedé désa. Dija melas batis. Ada udah melemah, udah ada nih. Ada sopir kali ya. Kenapa, sayang? Nih, mana cocok? Kucit sih, bangkung sih. Itu model timpal nih. Mencang orangnya bangkung, beli orangnya kucit. Demen beli? Apakah kamu sedih? Sedih disebut bangkung? Ya jelas sedih lah. Kamu sedih? Jangan bersedih, karena kita tidak bisa melihat dari kenyataannya. Maksudnya? Karena apa ya orang gitu? Maksudnya, beli orang bangkung. Jauh udah gede. Adi gitu. Karena pada kenyataannya kita kelihatan seperti bangkung. Kan yang beli seperti orang. Saya tidak pernah sesuatu yang dibilang jelek kepada saya itu saya anggap baik. Adi gitu. Asal sing gede. Hah? Ajak sing gede. Aja beli itu apa? Engken aneh. Pokoknya cang orang entut isi driji. Entut sih, Bang. Betul sih. Bagus ya udah. Apa, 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 apa? Apa sih? Bagus ini apa namanya? Batas modifikasi. Apa? Batas ini sosifikasi apa? Apa? Sosifikasi apa? Modifikasi. Sosifikasi. Modifikasi. Sosifikasi. Wah, sorry sih kasih. Modifikasi. Bisa sing orang modifikasi. Oh, bisa. Jam, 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 jam. Lho, udah kayak tiang. Yang mulai jegit naik. Iya. Rayu, gendeng banget. Dua, ya. Dua. Gini, gini, gini. Gini, kéto. Inggih. Raga lempung magelar. Ngalih semedon Indara. Kanyo manis lemo madau. Badannyané kadi badan céléng. Masa bisa tenggilan ibuné ya? Nana, makasih, loh. Rambut enam sama ngemu riris. Susué nyangkén. Wé, nyugadelnya kamar. Iya. Inggih. Coba tuh. Inggih. Loh, inggih. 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 Abi dini ngejang paon. Si bungut, malu-malu ké alus bungut ci paon, né adané lengenan. Abi lengenan. Lengen. Né ada lengen. Lengen. Né nak pakaian arjo, nyén takut nyén. Pakaian arjo né. Eh, Bu, nggih. Ajak motor bungut ya apa balik, Bu? Arjo nggih, pakaian arjo nggih. Nggih, pakaian arjo nggih. Iki adané gelungan, né kuningan. Oh, bungut ci gelungan, kuningan, langkir, medang siuk, pujut. Bener, né pujut, sampingné pahang. Di belakangné, yén to pahang, né kelulut. Né dan, karena rasa, né apa dawai? Né gelungan. Benar. Né badung. Né kebaya paling mahal di 75 né. Né nawang ya. Sing walek nyaman cang uling Tabanan. Taén sih yang beli kebaya di 75. Biasanya 1 juta. Tapi mahal. Man 20 setel. Kan mudah. Né kebaya, né angkin. Né ambok-ambok, né kulitné ambok-ambok. Né oncér. Nah, jani matakon cang nyepok. Apa? Iya, né tawang apa né? Nah, jani takon ni nawang, né adané lamak. Eh, Bu, eh, lamak, eh. Oh. Lamak, eh. Lamak. Nyén ongké, lamak, eh. Nyén nawang, né adané lamak. Yén jemak limané bo mai, baru lamak. Oh, lamak né, oh. Mana di sanggar ada lamak masih? Aduh. Aduh. Ini, di Benyor. Ini lamak masih ada. Ini misi motré ini gini. Motré. Motré. Motai. Motai. Si motai. Lamak. Lamak. Ini lamak. Oh, biar mau perada, biar mau motré lamak. Lamak. Memang cang lah nih gini, gini, tapi bawa agak mau popelan. Oh. Sing anggon motré, sing anggon. Mana apa, mana apa? Bulu-bulu, mana? Oh, apa ada? Lepek. Boleh? Beli rawang. Dija dong, Mas, nih. Apa? Lepek. Eh, eh, eh. Oke. Beli. Apa? Lepek cang ijo. Ini sih lepek, ah. Apa? Kaon bulu sih. Kuda beli liu munyi. Liu munyi ngobrol janji. Jungkang-jungkring mencintai, kuda beli mengintai. Aduh, sakit hati ini. Balas, Kir. Balas. Mudanya liu munyi. Cara mémé cangé Jumat. Liu munyi pasti mati. Jungkang-jungkring metiktokan, anak ngeling sing merumah. Aduh, sakit hati ini. Muda nyai liu munyi, cara céléng cangé Jumat. Liu munyi lebihan tai. Prek, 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 prek. Tunggang-tungging menyirami, jumplang-jumpling mengoncengi. Aduh, pengit ejit nyai. Ada nyai liu munyi. Iya, manungguh munyi kéto. Paé itu bungut. Tegel lagu, ingetang, lu ngawak-ngawak, panas lapat-lapat. Elo. Elo, elo, elo. Eh, lo. Dia. Ini dia pesu kamu dah. Ya, Ratu, né jelema lemah, dana né. Jelema lemah. Satoné cang minum belum cang lagi. Pasti, pasti ini dagang kafe né. Dagang kafe apa? Né mati ada apa di kafe né? Maksudnya apa? Apa maksudnya? Apa? Cewek kafe. Apa? Cewek kafe. Dagang kafe, Pak. Aman sih bisa ngomong, tekilang ibuné bungut cupit. Bumi gerubu. Aja. Bong liak mesliuran, nak mati liu. Aduh. Nyiwa luo-luo jumah, oyo manyi. Oyo jumah. Pocol, ibu, Ibi dulu rumah itu ada nak mati. Oh, terus? Ibi mati, tanem, uli semengan dengokin mentik sing kan. Né bocor apa pocol dari napani nawang. Berangkat ngoto kan. Ngudiang pesu peteng-peteng awak luh, ada nak mati. Umi grubug, magenep orang di, dong beli mirip sing nawang. Apa ngawénang jani di guminé grubug? Jani gelem pinjepan mati, apa ngawénang? Ini lah, luo de lebihan muni, ya, sok ngawénang ini. Sing sekarang, sekarang. Maksudnya kéné. Nak awak tiang kan luo, nak jiwa tiang nak wani, ni ratu dija tiang sing. Apa sangkala tiang nawang? Ngomong biasa, nak batis penek ngomong. Gimana dong? Apa ngawénang cang peteng pesu? Nah, ya ratu, mapan anu. Cang masih lumayan pesu, nak peteng-peteng masih mata, eh. Ada ya? Asal mau pesu, aja peteng-peteng mata. Sing kéné maksudné. Kéngkén. Cang dot ngelah nyama pang seger, pang sing mati. Cang dot boréh nyama-nyama makejang. Dia ngabur ini. Kéngkén. Yang dadi dingeh malu nyibli, eh. Apa? Dia nak seger nih. Hah? Gumi sedang gerubug, eh. Nyama di Kalidasa telah mati. Benar. Ya nawang luo, ya nak wani pesu sing kéngkén. Dia kan memperkosa. Dia kalau banding nyakit apa gue nak wani. Iwak luo. Jadi membela diri kan sing ngidang. Nah. Dia ada liak ke kudian ni. Ibaratnya. Nah, cuman tidak dinalo. Nyai terutama, nyai terutama ya nyai keamanan. Engkén. Ya nyai nyenama liak lah, ya ini kan suka liak itu. Eh, orang beli biar besik. Nih jadi liak dong gending-gending ini. Nah. Beli ini pesu mau jago-jago, ya tepuk beli ada nih. Bisa ada padang liak, apa buin to nih nyakirin ini. Kematian, jadi ini mulih emang gimana? Mulih, mulih. Yén dadi, déjang ada nak beli mulih depan cang majaga ngajak cang dada dua. Beli sih malu nawang. Beli sih malu nawang, gumi grubug aman ya. Eh, gumi grubug saja tuh. Benar. Mana nih bisa melihat? Ane makana gumi grubug tawang beli. Nyeh. Eh, dia masa, masa. Cang ane mau ngalih, itu sing bakat nyi sok tawang nih. Eh, ya, cang ora napang bedek kan raos beline. Beng-beng nang kopeng beline, kedat nang matan beline, pang tawang beli. Eh, Luh, cang ora nyai. Beng-beng kopeng Luh, eh. Au. Oreo cuma Luh, eh. Oreo, Oreo. Men beng-beng Oreo. Au. Nah, sekan-sekan jadi cang ora gitu. Oke, gitu ya. Nah, jadi bagi tugas. Nah. Pang tawang beli ane malaksana jelek, nah, ora no tawang. Nyito. Sing jadele lo wah Nyi Rimbik. Nyi Rimbik. Nyi Rimbik? Ah. Wis pongah. Jadi jangan ide ke beli bener ya, Pak. Ada hubungannya. Pang sing telah, nyamone telah, mati ini di gumi. Kéngkén, kéngkén maksudné, sing gugu, sing percaya. Iya, aku jadi memang uring melusur sing itu. Sing walau aku tuh ngawak-ngawak percaya, boleh benci rago nakal matiang jelema nih. Ya boleh benci nampi munyi, bisa boleh matiang jelema sih. Jadi sekarang itu, jadi beli menakon sekan ya, dia tuh ngawak ngomong. Ya kati dibanding orang Nyi Rimbik, yang beli Nyi Rimbik itu matiang beli. Iya, mati Nyi Rimbik, nyinya tanggung jawab. Iya, kemudian sing. Nah, ya, mengenal baik bareng, ya, Bo. Bareng. Sing benar, gitu caranya, beli. Nyi, ini orang pagi nyasiang gitu. Oh, jadi pokoknya cang nyak tanggung jawab. Nah. Oh, begitu bareng, nih. Nyi Rimbik cang tanggung jawab. Nyén cang bani bareng ja beli, nyén orang nyamu-nyamu. Udah, nih, alat berot, beli. Aja. Paling belajar nih, dong tugasnya. Beli ngajak lu, ngorain pada bagian kau. Dia ngajak dadua, ngorain bagian kau. Nah, masih tuh. Ya, itu saya kelemah sebelah kan. Jadi caranya cang je ngajak ning ada nih lo, lo. Ci jak dua, kemo alih Nyi Rimbik, paket mati nyen ci, kencang hidup no. Iya. Ah, lo dia udah makan. Sekan dia yang ini. Tapi sebenarnya si munyi ni jak dua nih. Udah sih. Cara munyi ni maro ya kati tawang nih, nyen dengan banyak gumi Kalidasa, kalau matiang kan, eh? Yang matiang. Berarti Nyi Rimbik nih masalah. Nah, jadi gini, kamu nyi orang yang mau bekerja. Nyi Rimbik ada yang mau takon desa. Benar. Nek cang lah kecurigaan, tapi saya bani nuduh. Jadi mau ada nih saksi. Ah, ya, pokoknya dia mati saksi. Nah, iya, oh, jadi. Ore, ore, dia beli mati, ayo. Dia mati, dia mau jalan, mau jalan, nih. Nah, mau, mau. Nyi Rimbik tuh nak pidana mati. Ubat-ubatin. Eh, umah ini di bucu, di bet-bet nih, sing ada ngelah nyén. Itu mah ini, aduh, itu. Aduh, resep pokoknya. Ini coba lemah nih. Ada yang cuma yang semut, ada yang gini. Duh, Bapak Ali, kamu adék-adék, sat bong. Eh, lawan nak sakti sing aluh kéto, sing. Yén nawang ia ngelah ilmu kekebal, bani ci bisa mati. Yén belum nak sakti, kadi rasa bareng ditu, ci kena basa sirep. Bisa kadi itu pula cici mati maluan. Adalah jadi adék-adék. Pura-pura raga sing nawang berita. Ya kan itu biasa lu ngelih kemo. Tapi kemo ya. Oh, biasa kemo, kéwala udah orang tentang kasus nih. Adék-adék metakon, yén bo dia menurus takon lagu, yén dia ngaku, itu cecekok bong. Oke. Kalau adék-adék. Eh, jalan. Ayo, satu. Pasti kesusu dah kan. Salah, aku ada anak orang katanya. Hati-hati nyén. Nak liu kejadian. Sing di jelema ki ilang. Bisa nama, bisa ilang. Oh, gitu. Oh, ada tampal di batang nama nih ilang. Tapi pindah kena gitu. Nak bisa. Oh. Nak tergantung kekuatan. Tapi kayaknya DPR ya. Jadi tangkil tes. Mé. Umah nih. Yo nih. Mé. Mémé. Ini kok serem. Ya, makalap, makalap di sini. Tiang, tiang, Mé. Guru sama aduan sira diri wipraya telah. Wah, serem, Bang. Coy, nak lihat. Aja lu, ayolah. Titiang sedang meninggal. Aja lu, Mé. Cekang, ati cekang. No, men mengingat nggih, ya. No, mengingat. Nggih, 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 nggih. Nih. Ha. Mangku gede. Aduh. Gede. Tompel. Cepat je ngewel. Tompel. Nih, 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 kita mengingat. Tompel, dah. Bener dari jam bojok ya. Ah. Dah, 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 nih merokok dah kenapa? Eh. Tuh. Iya, tuh. Calon DPR. Tuh, banyak pinjam ya. Jauh, ya. Sing kenapa? Oh, nak bisa ngeliat tepuk sini gitu. Ya. Ah, mai, mai, bareng-bareng, mai. Iya. Mat buat sih, jangan. Woi. Jangan, jangan, mai. Nah, kita, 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 Bang. Kebar, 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 kebar. Kebar dia apa kebar orang Cina semua udah malah. Biasa. Lan, Meng. Cek montor tegeh unake. Ngidang nuwun. Aja nomor dua, ini keten bayu. Unake takon kae. Montor tegeh unake, ngidang nuwun. Ah. Bersaing tas ngene. Ya, cek mula bayu gede kemudian aduh. Jadi ngidang, nu ngidang ngono ki. Wah, Mé, Mé. Eh. Muda umure jani, Mé. Yen jani. Oh. Meh ada nang sia dasa tiban. Oh, sia dasa. Ben bidang adi, Mé. Hah? Ini mana terus ini? Dia anak tua bener sih kepanjang yusa dah ore. Yen kene modele sida, Mémé, pasti Mémé lu demen narbe, Mé. Apa? Lu demen narbe. Eh. Be, be. Ah. Kacau pula. Yen sing nganyang be, jal ya. Be, be, apa aja. Berisik, gitu. Oh, berisik. Wéh, jelema kan? Sing maksudné, betonan rakyat isi jelema yang demen, itu maksudnya. Ah, lawan. Sing kéto ijo alih. Ah, ijo alih bayu jelema alih. Lawan demen, lawan. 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 Demen. Lawan kebo. Lawan kebo, lawan Lawan céléng. Lawan jelema, gitu demen. Maksudnya jelema lah, lawan gitu. Oh, men sing jelema nyén orang ngaé lawan. Bener, lawan misi gedé, bé. Gedé, mata-mata gedé, bé, mata-mata. Lawan blék adané. Oh, lawan blék. Ah. Bé, demen lawan-lawan mata-mata gitu. Lawan blék itu. Ah. Demen. Demen, ya kan? Demen. Apa bé misi gedé? Ah, misi gedé-gedé. Ya, ya, sing demen blék misi gedé, ané mabulu malah demen. Misi gedé tuh, men, ya. Wéh, ada cicing sing demen masih. Ya, kira dia tuh. Wéh, masalah gedé, gedé apa demen, men? Gedé siap. Gedé siap demen. Ah. Gedé céléng demen. Gedé céléng demen. Anak belanjaan ada wayang. Gedé jelema pasti demen, ya. Oh, dia gedé jelema, jelema lengeh. Berarti, mémé sing ada anu demen gedé. Berarti lawan blék demen, no. Lawan blék demen. Men, bé, bé, peteng-peteng biasa pesu, wéh. Peteng, eh. Ah. Masan kéné sing ya pesu. Lain-lain tuh berarti mah pesu. Lain berarti sing ambil muspa. Oh, muspa, peteng. Ah. Bisa mau ke Prajapati, muspa gitu. Wah, Prajapati, wong muspa gitu. Bilang réh. Bilang réh. Nah, saya terawih. Memang. Bilang bisa, kebo, kebo ada bangké, bangké. Oh, jalan-jalan, kerudung. Eh. Engkén. Ya. Engkén. Oke. Engkén. Oke. Engkén. Nang orang apa sujatiné kai teka main cuma kéné. Sing, kéné, kéné. Matakon sebenarné. Eh, nu mé melajah ngeliak. Ujang. Nu mé melajah ngeliak. Melajah ngeliak. Yén orang melajah ngeliak. Mé, kono bidan man ngadep sabuk, kono. Melajah ngeliak, itu. Senyum melajah ngeliak. Tapi taén lah bidan ngeliak sing gitu. Liu, bo nyamo dini amah sing gitu. Eh, Mé. Oréné ménah. Yan bo misi putih, kulit bekeriput, apa buin bo jesekan, umur mé kanti 90. Pejalan mati lagi. Suud mé nyakit-nyakit apa buin mati, jelema dini mana di 80. Yén dot ngamah aja bener amah. Yén awak berdua, dosa tebus tebus. Yasan iba tua. Riwekas sentana numitis makadi sentana luwih. Yén jani ba iraga malaksana kéné numitis menjadi apa? Nep-nep namu-namu, kalebokaken mrikanang cawah candraga muka, sing nyak luung panumitisan méméné mané. Hei! Hah? Yén cai kal matakon, mémé bisa ngeliak, bisa. Nah, oh. Tapi sing ngapa-ngapa, jak cekok balangné Nadia. Ya, walu, ya, malu. Ada. Ya, orang cai mémé, wadiang nyamuk, layu, kalau kita selek. Sing nyak, sing aku maling, sing ada. Layah tanpa tulang, ijo dadi ngilu. Eh, Mé. Mé, baru mengaku ibané Mé bisa ngeliak. Né jani nyén bisa ngeliak sejabat mémé gitu. Aja. Yén sing belum mémé né matiang ibu di kelas, nyén udah. Nyén gue. Nyén gue. Pokoknya Mé bisa ngeliak. Eh, nah, nah, dua. Cek, cekok, boné. Dan boren, gaéné seken aliang iboé, pang ada olol. Pasti kéné elel bunguté. Dadi mémé medakuah. Iya. Engko nyamuk melayu di kali kasa. Iya. Ayat 850 KK. Ah, 850 KK. Mémé kan dia bisa lihat. Iya. Ming lah urusané. Nyén sekalian ini. Bejelas nyén menoren, leboné sing dén pesu, leboné demen ngoyong jumah, jumahné besrep, cai ngintip-ngintip nang ning nang mati, cang bener mau pengitin nak mati. Pasti jemé bener sebelah. Mé dengan benyah. Nén, malu, nén, malu. Kai ngorang mémé kena mati gitu. Apa dia? Kon, Pak, kéné umak mémé jak séda, jak séda. Si Julianto, kan? Dija ngalih nak serem umah dengan mémé, dija ngalih sesana. Saja. Celik dengan mémé. Saja. Yén mula mé bermasyarakat luwung, bener mé bisa mé bergaul, bukti ni mé sing bergaul. Saja. Ngoyong ke jumah, kan? Saja. Oh, yén nawang kehidupan mé. Apa buin dia ada mati, malah mé nengok. Nengok, nengok. Jadi sudah ngaku, mé, ya, mati aja dah, mé, jadi. Ini ada. Nén, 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 malu. Ada, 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 ada. Ada. Jangan pedih. Repot, nuwun. Apa? Apa? Ini aja gendeng. Kenapa gendeng? Mé, ugané nak mati lo dumah, Mé. Mimin ngintip kamu kan? Pas lo dumah, sing lo kan beli. Kanti lek konéné mati sing bani makipekan kan. Biar mati kan makipek dia malah. Wah, ini aja, Ci, satu kene. Inilah, wah. Dia mati apa nih? Ini kok bohongan nih. Iya. Iya, mé mati. Saja, saja, mula ngiringin bisa ngléak. Kéwala sing ngiringin ané uwung. Ini jaga ati kali jaga. Ibu. Man, nyih, nyih. Tidak tawang. Nyih. Tidak tawang. Wah, tawang, ingat, kenapa sebut yang benar ini? Tidak tawang. Tawang. Enggak, Dik, besemeng nih. Ini tidak tawang, baru belajar lihat, Bang Tawang. Bareng, ya. Ngalih koalisi, ya. Ngalih seka. Ada. Bes sing ada nak ngugu, ngalih seka, jani. Dayang. Bola aku bisa lihat, berarti lagu orang lihat. Ada nih. Coba dua dia. Oh. Tidak tawang. Cik, pun ada tawang. Enggak. Sekarang tidak tawang. Tawang. Kéwala kéné nah. Pang sing belih di mémé. Yén ci kada tawang mai. Bareng bajang liak, pang Iya, tawang. Jangan ambil bajang liak. Iya, iya, bajang liak. Pang ci nawang, nyén ané nganggup di kali. Yén suba cang melajang liak, nawang cang. Nawang. Oh, gitu. Nah, dikaget seumpama mémé das pelaku nang iken. Matiang. Sing matiang mémé ngajahin. Iya, bebareng aja. Tuh, mengkhianati perliakan itu. Hah. Ini apa silakan? Ini mana? Isi jam ini, cangnya belajar ya, sakawalo, yén kulo, mémé kulo mati, kumitar rahayu, di kali daso, mé matiang ya, ke. Nah, matiang. Sing, sing, apa? Punya ning, ya? Calon itu maling, eh? Iya. Yén Pak Tawang maling, aku paten dulu maling. Oh, iya, maling. Lemah-lemah, cinya raga dari liak sih kembali dalam jelek, gitu. Iya, tanggung jawab. Malu. Ada liak paket kilat. Nah. Bang Yani bisa gitu. Bang Yani bisa. Oh. Itu di pekakas mémé, mak di balé dangin. Biu lah gitu. Yo. Juga, juga udah jadi satu paket. Ada di kota satu paket. Yo. Dodol bajang liak. Jadi dodol liak. Dod, tagihan kéngkén, cai nggak? Tagihan kéngkén, mani. Nah, jadi gini. Ya, kalau belajar liak pertama, kalau kena main gitu. Cang belajar liak. Yén saget ada apa-apa, tulung cang. Agak kaget yén ci mati maluan yén. Bajang liak kan gagal sih gitu. Gagal sing liak mati kaget ci yén. Orang ibu kedidian ke melajahnya, dua orang ajak telu nah. Nah, pas cang mati ci, yén. Nah, cang yén ada ke situ nih. Gitu sih, lah jejak. Pokoknya jalan malu, kok kisi punya nih, yén ada apa-apa, cang tanggung jawab. Yén ci, yén cang ada apa-apa, ci tanggung jawab. Orang atas itu, yén Aku yang apa-apa, yang tanggung jawab. Oh, masuk. Mikir sekali. Mana sih, Pak? Tidak. Mana apa-apa? Baca, baca. Mana, mana? Eh, itu cuma aja. Itu di balé dangin, Pak. Itu. Ah. No. Oh, iya, iya, iya. Halo, halo. Saja tuh bisa melihat, ya? Mé, mé. Oh. Mén, cang matakon. Mungkin bacaan pengliakan di tanah Bali itu, Bang, Mé. Pengliakan takon nanti. Oh. Beh. Gede, jawab pertanyaannya. Ah, gede, gede. Nah, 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 nah. Pengliakan engkén takon. Nah, di Bali kuda ada macam pengliakan. Apa kan model-model macam-macam pengliakan yang ada di Bali adalah pengliakan sastra. Sastra, wé. Yang pengliakan sastra ngelajah bener sampai ke sastra. Oh. Boleh sastra. Ah. Ya, ada apa, Wi? Ada pengliakan nganggo pengéngér, penglaris, penglantih. Pengliakan apa dari itu? Pengliakan pengéngér. Oh, cik itu aja nih. Ya. Yé? Ada liak déwa. Panugrahan Ida Sang Hyang Durga Balawa. Liak apa beda, liak apa beda? Yu liak. Coba ada liak né paling ngetop. Liak apa? Liak Ibu Gung. Tuh déwa, liak déwa. Yén apa dah? Yén liak déwa. Déwa kan bisa liak. Maksud ci, ya? Ini kira sini. Yén liak déwa itu mah boleh ci pakai kebo paica panugrahan itu. Itu benar. Aduh, masih liak keturunan gitu. Oh, liak keturunan. Maksudnya gitu. Ya, lawan dadong, dia bisa ngeliat. Ada yang bisa liak. Dia bisa ngeliat. Dia bisa liak. Mati, pipi makecos pengliak. Oh, dadi katak gitu, makecos. Bodong makecos pipi. Nah. Canglaan. Kulit, kulit, tuh. Aduh, liak luglik ini ya. Aduh, sing temu jalan. Ini nang tuh. Nih, liak gelem nih. Kulit, kulit, tuh. Adi basang majepit di nyonyo kéngkén unduk né. Tuh, bes épana cing liak. Omé, cang lah nyonyo gedé kéné kita nyesep, ya. Dot, dot, dot nyesep, Ci. Belakangnya lugling di belakang, ya. Tadi nyonyo tadi pindah. Cara tumbuh di belakang. Dumé jadi pol liak lugling gini. Di Tabanan untuk mau. Ini keren nih. Keren. Cangkem melajah. Yang dia. Ada lebih yahut, nah. Ada. Ada lebih gaul, ada. Ada. Lihat gaul aja, Cang. Oh, kamu jaingan. Kulit, kulit tuh. Ngopel. Ada apa? Lajah ibu gedé liak malu. Engké gedé liak. Oh, wayah bongkar nih. Melajah berjalan, lalu Ay, ay, ay. Melajah berjalan. Melajah berjalan, lalu. Apa ini? Nah. Ih. Sopir, wajahmu mesem. Tadi embus. Ini bangkau. Cek, cek. Cek, cek, oh. Yang majalan tegar iban kai. Itu nih mau majalan tegar ya, Pak? Jalan, jalan. Kang Luwung, Cek, cek, oke, oke. Ya, betul. Ya, mau jalan. Coba ulang, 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 Bim, Bim, Bim. Ah, bungut sama benar. Bunyi gitu. Kulit, kulit tuh. Nén malu, kuping tadi dingin sih, Pak. Dingin kuping, Cip, eh. Oh, sing masih kuping. Bener dingin sih, Pak. Sadang, Pak, sengap tadi lebih sengap. Eh, ya. Ijo ada liak merung. Eh, ijo ada liak, buat ayam, buat bungset, kena. Goreng. Ijo mirip demak, apa ngap? Aduh, malu aku. Dasar kamu miskin. Mémé. Ngayah jeger, Mémé. Tadi ngayah, Mémé. Kulit, kulit, tuh. Nah, yén kéto atuh, Mémé kayu rupa. Nomor, nomor. Eh, Mémé ijo, Mémé ijo. Ada yang di sopo, Mémé. Bel, bel, ngap, atok. Kemudian dari kita tadi lihat dia. Ini pelih jemak sambung, Mémé. Muncul, iya, né pengen Mémé, mengliakkan pengen Mémé sabuk. Cepet paling ujak jemak, oke? Sing ada, wé, nyebut, cek tahu, nyebut, cek tahu. Hah? Paling kali sebut, oh, ya, sebut, cek tahu, ya. Dengar. Pasti mau melontar, Mémé lah tunggal jemak itu. Ayo, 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 ayo. Ngaran, Mé, ngaran, Mé. Nah, jadi Mémé apa tuh? Apa, apa? Apa sing tahan, Mé? Bel. Bel. Ayo. Pada, pada, pada. Bibi. Sing suka bupati sing mémé ngelah ajah-ajah kéné. Kan pelungguh iratu mabicara ajah-ajah. Wéwé. Wéwé, bapa dija? Yén ten pelungguh iratu madué sisiané dados sing itu. Mémé baé sing antep dicoré murik. Mémé. Kamu miskin. Eh, lihat, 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 lihat. Yén dadi cang nawang nyén lawan jatin nyiné jak pekerjaan. Sing kena mana ingat dah. Orang sakti, orang bisa melihat. Sing kena ingat dah. Aduh, aku yang cerita dia. Aduh, ya, aduh, Eh, yén saja liang sakti, yén saja liang wané, orang ngéné. Mata-mata kita tanpa menua siapa ya, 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 ya. Eh, yén saja nyai sakti. Eh, dengan. Nyén apa jatane? Ini cuma kecil. Yén mula liwih, yén mula perhatian, yén ketemu, baru yén sebenarnya, ya ada elu. Sekarang ada apa pada pada? Bébé. Ya. Pancing kena paling ingat jani yang kéné titiang. Bener. Ah, jadi yang ada. Jangan apa pada. Yén saja wani. Bébé. Ngisi nawang Raden Gerantang. Raden Gerantang. Eh, udah, Mas, ini. Lihat, coré, moré, ya. Nyén kasujatian di bawah. Wah, sekarang, eh. Iya, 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 ngomongnya. Ini nawang, kan, ini nawang. Joget mau ini nawang. Mbok, nawang-nawang kan mamunyi. Dadi nolih. Kenapa? Penglekas wake. Eh, jangan ngomongnya. Saksana. Iya, saksana. Aduh, joget, kemudian. Saksana. Adi nyi mara nembo jeneng cang makesiab berarti seromeng nih, yo. Udah, memang kayak gitu, bener, weh. Raden Kerap. Ini. Saksana! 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 Aji sakti. Sok sakti ini nah. Yén mlajah liak, sekan mlajah liak, jangan sekan nyana celana. Iya, kalau nyana. Saksana. Mana? Dua orang itu dari liak. Sesak di celana. Saksana. Ada kita nasa. Ini mulia ero, ero. Saksana. Saya melajah nih. Aduh, disokel. Tunangan ini. Apa tunangan? Kok bayi? Kamu bilang aku tidak bisa lihat, kamu brengsek. Nah, kemudian beli nyemak gendong di Iya, udah kenyang. Mau kene. Yé, cang orang beli buluk-buluk, cang orang beli bisa ngeliat. Mana beli bisa ngeliat? Iya, jangan neng lagain. Iya, sebenarnya sih bisa ngeliat. Jangan bisa ngeliat. Aduh, kasihan deh. Lamis buat. Eh? Cang, Aben. Ya, latihan apa boleh begitu? Apa? Kamu boleh begitu? Udah, ngalih boleh, udah, udah. Ah, boleh? Boleh, boleh. Mana main mesin nyen mirip nerai, aku jangan. Iya. Iya. Ya. Ini. Ini ada kali cerita. Wah, wah, wah. Lesuan. Sokir lanang. Bel, tengah. Jani mémé ka nyetir ruko mati. Bang, tahu anu kan dia papat kali. Nyir sudah kan ini. Masilur, penukeran ci masilur. Nih, pengeliat di keteng gitu. Lesuang, mémé, lesuang. Tapi kalau aku ya, mangkela enak anda kakak bener. Jangan koya ya teki. Sakseni. Aduh, enak, enak, aduh, gitu. Jadi, wasit sejati ini. Ratu sira, minabang titiang niki Ratu. Iya, iya, Ratu lain. Tanpa dapil titiang. Mémé. Aget sing mati angin, Mémé. Aget né sing mati angin. Jelema né mapisuna, né ngorang mémé ning ilmu bumi kali kadiane madan kali dasta. Oh, tawang gitu, Bel. Mara tawang kang aget né sing mati angin, mati angin, dong sing gedé dosa dia. Eh, nyilikik nyi. Corah nyi jeneng nyi jelek len botok mokoh. Baju lengan hilang. Nih, nih, satu. Naik-naik ya. Nah, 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 banyak, nah. Ini jangan tuh. Ini, ini ada. Nih, nih, ini ada nih. Oh, nunas ledang semeton sareng sami melinggih duaning Ida pacang napak pertiwi. Kadén seseken sesuun. Nih, nih, madan. Dadok. Niki sampun mawasta. Kulit, kulit, duh. Bel. Ya. Ngaku sakti, ya. Ngaku ya sakti. Barang sih. Besamonto nyuci ruku sing tawang, ya. Ora nggone sakti tak ngalih nyén ane nyuci rupa ke segelo bareng kadang. Dong aku sakti. Ari mana? Ayo, dia. Yén né madan dueg tebong cina uling di burik né. Iya, Pak. Yén burik né man juara satu, guru né gumanti mau pasti dueg. Satu pisan, Ratu. Yén kéné kelas burik né lengah-lengah, guru né kéngkén. Burik né sebab itu lengah, né, no. Apa buin lantas guru né? Wari lantas syuting kan. Dia pati dalako lah guru belum. Ika, sapa tu? Tujuh né besik syuting kan beda papat tiga lakon no. Sing kemu, sing ukut né. Iya, iya, murid né celeng. Guru né pasti. Saudagar. Eh, guru né bakung. Saudagar. Bel. Ya. Yén bener kan orang. Orang kan muridné lengah-lengah, guruné pasti lengah belum. Bel. Ya. Nah. Ya. Bel. Ya. Yén mémé alih murid nak milih-milih. Dados milih. Milih pang tawang kénkén dapat bébét bobot. Oh, bibit bébét bobotné cingé. Ah. Bibit bébét. Ini soto dan ini. Bibit bébét bobot. Babat bibit bobot. Soto dan ini. Yang ini ada sih. Babat bibit bébét soto tawon. Oh, pilih alih murid. Pilih alih murid. Pilih alih murid. Ah. Masa mémé kéngkén? Iya, pasti. Oh, maksudnya sing nama apa? Raga itu sing kena mana? Ah. Né nyén ajak dua né. Nika céléng kalawan kucit. Céléng ajak kucit. Nggih. Céléng ajak kucit itu lagi menggulu. Maksudnya kéngkén? Kéto. Sing pidan pang tawang, ayo, Nggih. Yo, kok teka lagi menggulu, sing mémé, halo, mémé, giling-giling, halo. Langit batis dia cakep. Angkat, angkat, cang sing trima dadi murid, yén cang trima dadi murid, maguru cang sing dadi mété, béh dong Déwa Ratu, dong mudiang cang ngelah guru, Mara. Guru dong milih. Mara cang nawang, ternyata nyi pidan lagi maguru, Mai. Yé, Ratu beli, lén malu nah, sorry kéné. Cang, kalau rén beli maguru, sekurun beli deh. Yé, Ratu, ci, ping sining, iya. Dong. Yé cang maguru kumu rugi, rugi, sakala kékéné patuh, saya lengah, lengah, lengah. Guru nyi ribet yén kanti nrima nyi nganggo murid rugi, rugi. Iya, rugi. Ngamah kékéné nyi. Kéngkén, pidan lagi maguru sumé rimit. Apa? Apa lagi? Pidan lagi maguru sumé rimit. Sing mé rimit, eh. Mé rimit, eh. Au. Sumé rimit, emang guru, au. Uli Jawa kau, au. Bas lebihan memilih, pantes berputar kadir muridnya, awak belum besik. Nah, sedeteng, weh, sedeteng, sedeteng, ini, ini. Sing gurung cangé. Cang misi sing nyelek, pot, pot, lepak cang itu nih, kek. Tuh, mesti tepuk di sisi omah, maro. Apa, memang. Sing kena pecah ketek, kan? Memang sisi omah, iya, omah, jernih. Ngomong di ciumnya nyinyir. Nggih. Yén moto kan baloh mémé Narko. Yang ini dan sengkok ni cun isian tu. Nah, ni dadi kéné, irit kudu sekolah ni ditu sing mandu. Sekolah milen. Bahkan wénten mrika tu sisya. Ngaten tutup sekolah ni lu. Wéh, tutup. Eh, apa masalah ni? Ada masalah apa ni? Kok uyut-uyut bepedang ni? Nah. Ya. Yén saja bener guru mau kamu, sing kal paling yén ada nak uji lupa bener, nah. Kena, kena ben. Kena. Uling di boné kena ben kanti misi betakon, nyén Sutanti néné. Yén sing mula guru belum. Sing di belum. Goblok. Beda tipis, belum kejak goblok. Beda tipis. Hei! Ngiring wéh ingan itu. Kénten sapa Ratu? Ayo, apa bocah, ya, kita dah. Eh, pebedekan memunyi. Yo, bani, kok orang waktu belum, nah. Sekondén membukti, lame jadi. Ada ngaba siap, kacin siapé. Yén kacin, kacin ditu padahal kacin di ditu aja aku beranak. Nah, gitu. Oh, gitu caranya jangan pada adu, jani jangan main corét. Adu saja. Ya. Itu lebih fair sebenarnya. Lebih fair itu, mana yang lebih kuat. Ya, tapi kekalahan. Tak pati aku tak pintu. Aku tak pati kalaka. Dia tak pati kalaka. Dia tak pati kalaka, anakku. Jangan sampai di neraka. Yan sama kana kadi wisarya kadi marahakena. Sendok akena kawisésan. Oh, yén dot kal mula kéto, Pak. Nah, tang ya. Ngangkam bayo ya itu enak. Enak gelar akena anak kawisésan tu. Ring di pawai paduka. Oh, akena luwih kayu mati. Nah, kenapa, Mai? Oh, yan sama kana sigra-sigra. Iya, sekarang fokus. Oh, tadi. Oh, sama kana antian ngalaken payu. Kontes liak telah dimulai antara pengusaha Londre 1 dan Londre 2. Siap, jangan. Nak miyah kan nih. Nah, aku masalah sing silakan. Aku nak fair pemilih, raga cerdas pemilih siapa yang cocok. Silakan. Ah. Nengil, ya. Cang mayo udah ngomong, nengil sing bayang. Itu konyang lawan sih, dah. Yén pada sakti, pada lilih, ngorang guru, ngorang toya. Kita mulai bagaimana selanjutnya? Wah. Jangan durus, Mi. Durus, durus, aduh. Jangan gede sang pada, mang pada menjerit, aduh. Wajib pamatu gede. Nah, toleh, toleh guru nih, toleh guru. Ini orang guru sakti. Batas para bodoh, ya. Batas para bodoh, ya. Apa main, Pak? Waduh, masuk tinulung. Men, ajak dua kan perang dong. Ajak telu kan? Ya, lu. Dalam, dalam. Jangan, jangan. Ya, pada bang, jadi mana tuh? Pada bang, pada bang. Lah mati, lah mati ya. Ayo, si syukur, pada bang, malu nah. Iwan tan pejah sira nyirimit patan apa? Oh, sami nyurut lawan. Banyak lawan ini dia. Pengadian pun apa? Nah. Yan mangkana nah. Muneng deh cepok, bang seken. Seken nyeranannya ini nah. Oh, sing nyurut sacari. Cepat, cepat, aku. Nying ngajak piye sandi? Kamu bohong. Nyeret, nyeret, Bang Adi nyeret. Makanya minum Anle biar tulang kuat dan tubuh sehat. Minum Kiranti. Kiranti. Kamu malu ya? Ngaku kamu jatuh. Eh, bos bohongan. Aduh. Biar lebih kenceng kuat, pakai tisu magic. Eh, ya. Oke. Oke. Inggih. Wiparaya anang kang jurit kawaningan iku. Lah, wisarya kena. Wisarya kena. Mangkin mikir apa? Sadurung bunga kanan mas tanganku. Sadurung bunga kanan kiwa tangan. Nggih. Mundur sira diam ati dalam. Lawan, eh. Kewala antek akena. Nah. Antek akena pangristan sira. Dia tak pati kalaka. Ah, tuh, Boyo. Ada, ada bisa, bisa. Wah, pas penting, Mas Ami. Kéné panegaran ipun Kali Kedasané to. Ah, itu wau patut pisan to. Kali Dasa. Ah, to ya. Ubah-ubah ada gumi jang. Magenep cuma bas pedih, bas pedih. Sing bas pedih, bas magenep cuma kayak bin barong, bin rangda. Eh, iri, iri. Atos nak. Nah, cek. Atos nak. Iya, masih. Ah, yang saya sakti, yang saya. Ah, terus ini, oh, terus. Aduh. Atos nak. Eh, atos, atos. Apa namanya? Apa namanya? Atos. Jadi bersang kesaktian. Nah, jadi yang begitu. Kelihatan. Ada yang melekas. Jero bekecot menit di tembok. Eh, ya. Ah. Ya. Eh. Inggih. Mapan jani suba tawang. Nyén ané ngelah gaé, ngaé biut dini di Kali Dasa. Das kat gugu munyin nyilité ké yo, mapisuna, wénten mémé rimit. Oh, mangadep ke suna ya? Mabawang. Ané jani tangkilan. Maka panguluné désa dini di Kali Dasa. Nggih, panganten. Kéngkén kita. Mesti ngalih pangulu to. Jero Bendésa. Tahu tak? Nggih. Itu, ini gunung, ah. Alah, not. Sing not peteng. Terus, terus. Pasti. Mémé marusun mesungan. Baru sarung. Jadi kéné. Né penting raga pang nawang, da ngawak-ngawak nerima berita. Yén pelih pang nerima satwa, nak sing pang pelih-pelih kantas matiang. Ah, salah. Jalan, jalan. Pang sing jero satwa buak jani to. Saja. Ané berita sing pasti itu kan. Wah! Wah, ada yang menengah. Saja. Ngelingorin kita matiang gamel. Eh. Bos bonga. Saja. Jero Bendésa pesungan. Awak. Goyang dendro to. Oi, Déwa Ratu Palungguh Gusti Patih durun medal Palungguh Ratu niki titiang parekan mangda sampun nyantos menawi di sebuah margan Jero Bendésa. Durus.